yakar financial khá cũng phải làm sổ cơ bằng một bách bay rồi nè yakar financial khá cũng phải làm sổ cơ yakar financial khá cũng phải làm sổ cơ lông lên angke sana musungga sini Tipra sarang masa sini hani bagai sini aktor hani bagai sini saat ni thani waseng bot kebang bagi pairu gue edisi bodoh sing kam ke sini hano narang manan bagai kabe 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 Wo Tipra motha no hamza gi tongmani pia kesar kisa kelas kajaman bising tei ane bekha udrum ngai BJP wo thangmal de thangha hai pan kono watch pan burok maro ya khada hai pan Tipra motha ni meeting khana ha ke bekha tongmaya hai ke bekha tama bhai oi ya sing ke news rogon khoborok nai ke bon nomang manai tang ke BJP party onai kang ke bukung kolak koto je leadership kotor thung wan sama mang sikhe sini Tipra motha ni kang ke sini kungthai bara sini CM sar be jomatia te sini koekjona leader be sini deborma sini Tipra sa bisingo mang siba ang han bang nei bekat ki yake han hai ki pilai phai pilai sini Tipra motha wa Enggak tak sini kami amsa ni lukoro. Ang sini Tipra sorry sini je edisi area ni bisingo je tongnai rokno sini edisi election no tuyei kok kaisa kasar nai Bidan Sabha Lok Sabha bono je kono jagao sing roi mana phane edisi election no khangke जों sini edisi ha no kaisa atorok khakhanya ni pagai जों sini edisi no tuidul tongnai sini CM sar sini borom gna Purno Chandra Jomatiano जों logi marnai te sini buba grano logi marnai